Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha piˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ, July ha pa 27 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ma, ka naˉ 6 te leh 9 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 6 te leh 9. Oˇ htaˇ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ leh k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo ti taˍ ve maˇ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ cawˬ ve yoˬ. Maˇ nawˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ shiˍ ca nyi la ve htawˇ maˇ mawˬ. Hk'e te leh, hko a shaˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ maˇ nawˆ cehˬ chi htaꞈ ngaˬ awˬ shiˍ ca nyi la ve htawˇ maˇ mawˬ. Awˬ cehˬ chi htaꞈ htu baˬ loˬ. Aˬ htoꞈ ma te miˬguiˬ htaꞈ chehˇ kuiˬ hk'e le te peuˬ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hko a shaˉ shehˍ hpaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, chi teˇ hk'awꞈ teh taˍ piˇ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ lo ngaˬ hk'a caw zuhˇ duˇ sheˍ leh hkuiˇ keu piˇ shaˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ shiˍ nawꞈ la k'o daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve k'o, nawˬ htu baˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ liꞈ henˇ cuˇ yehˬ lo k'ai leh liꞈ ca henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ liꞈ henˇ bawˬ jaˇ. Liꞈ henˇ bawˬ jaˇ ve pa taw, yawˇ liꞈ maˇ g'a henˇ tuˬ aˬ htoꞈ ma te le k'o, teˇ nyi saˍ laꞈ liꞈ g'aw tcuh k'o, liꞈ k'oˆ mehˇ laˇ ve k'oˆ ve le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi ka naˉ shawˍ ve k'awꞈ te tcuh k'o kaꞈ, liꞈ k'oˆ mehˇ laˇ ve k'oˆ ve. K'awꞈ teˇ nyi le le cuˇ yehˬ lo laˬ k'o, liꞈ k'oˆ mehˇ ve teˇ te ve. Hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh le, liꞈ k'oˆ teˇ maˇ heˆ, miˇ chaw kaꞈ maˇ moˍ k'oˆ ve, miˇ chaw kaꞈ mehˇ laˇ ve k'oˆ ve. Hk'e te awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'awꞈ gaˬ leh awˬ pi ma g'a k'oꞈ laˬ ve ceˇ, yawˇ hawehˬ paˍ liꞈ maˇ henˇ-oˬ mehˍ, liꞈ maˇ henˇ tcuh tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ geh liꞈ k'awꞈ maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˇ chaw kaꞈ liꞈ k'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ hk'a biˇ k'awꞈ taˆ laˇ leh ca maˍ la ve, Saˍ laꞈ-oˬ, chi hpaˇ liꞈ k'oˆ mehˇ ve maˇ heˆ, miˇ chaw mehˇ ve maˇ heˆ, yawˇ liꞈ maˇ henˇ gaˇ leh ca g'awˆ faˇ ve law, chi yawˇ g'awˆ faˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tawˆ veu laˇ ve k'oˆ leh saˍ laꞈ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve. Yaˇ ehˉ oˇ ve lehˬ, liꞈ henˇ bawˬ jaˇ ve pa taw, liꞈ maˇ henˇ gaˇ leh chaw pa sheˍ oˇ pa sheˍ te liꞈ maˇ henˇ leh tawˆ e ve pa taw, yawˇ liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh, g'a tuꞈ hkanˍ ve g'a haˍ g'awˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ g'a g'aw jaw ve yoˬ. Yawˇ liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ tuˬ a shu te ve le. Awˬ pi laˇ, awˬ pa awˬ e laˇ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma laˇ, maˇ heˆ. Yawˇ hk'aw yawˇ te ve yoˬ. Yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ te ve, shu yawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ henˇ yuˬ. Yawˇ liꞈ maˇ henˇ gaˇ pa taw, chaw pa sheˍ oˇ pa sheˍ te leh awˬ hk'aw leh cuˇ yehˬ lo tawˆ e ve. Chi pa taw chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ te yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ te luˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ te tuꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ htaꞈ nyi leh, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ peuˬ paˍ k'oˆ ve William Barclay yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Liꞈ hpu Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˉ k'oˆ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ, awˬ nu ve chaw htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ chi hk'e ve shehˆ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e shehˆ ceuˬ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui ngeh chehˇ ve hk'aw teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ yehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shiˍ a ve, ngaˬ hui puiˉ a ve, ngaˬ hui cawˬ a ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ maˇ yehˇ, hk'e te teh baˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 14 te 30 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nyi leh, puiˉ ve yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e yawˇ hui te puiˉ te g'a ve hk'e, teˇ g'aˇ htaꞈ 5000, teˇ g'aˇ htaꞈ 2000, teˇ g'aˇ htaꞈ 1000 piˇ taˉ leh yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 5000 g'a paˍ teˇ g'aˇ awˬ ca kaˬ leh awˬ yawˬ 5000 g'a leh 10000 hpehꞈ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ 2000 g'a ve ca k'awꞈ kaˬ leh awˬ 2000 k'awꞈ g'a leh yawˇ 4000 g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ chi ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chaw te haˍ jaˇ ve, yawˇ maˇ g'euꞈ kuiˬ awˬ lo shaw hpoˆ la ve k'oˆ leh, yawˇ mawˇ kawˆ a k'oˆ leh hk'a ca duˇ faˇ taˍ leh awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ 1000 piˇ laˇ ve hk'e 1000 hk'a biˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ deˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ k'o, 5000 g'a paˍ k'o 5000 g'a tuˬ te ve, 2000 g'a paˍ k'o 2000 g'a tuˬ te ve, 1000 g'a paˍ chaw, 1000 ve chi htaꞈ maˇ yawˇ maˇ yawˇ k'ai hk'a biˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ la tuˬ maˇ te, 1000 ve chi htaꞈ yawˇ maˇ yehˇ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve chi a yeˇ uiˍ law le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma shiˍ a le, aˬ htoꞈ ma puiˉ a le, aˬ htoꞈ ma te g'a le. Ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ le. Oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ chehˇ aw laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ chehˇ aw laˇ. A shu yawˇ awˬ to kaꞈ yehˇ laˇ. le, yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ yehˇ laˇ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon kaꞈ yehˇ laˇ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ chi ngaˬ hui maˇ yehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Mehˉ k'ai ve yoˬ le. Aˉ htaw k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ chi ngaˬ hui teh haˍ k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ taˆ e leh peuˆ e ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ htaw k'oˆ ve chi yehˇ a leh shiˍ a k'o, g'aˇ hteꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ tcuhˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yehˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui maˇ yehˇ ve teˇ ceuˬ, uˉ nawꞈ nehˆ maˇ yehˇ ve, dawˇ hk'aˇ maˇ yehˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ yehˇ ve, le, maˇ yuˬ tawˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, a shu aꞈ tiˉ awˬ leh meuˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. A shu yawˇ awˬ to a ceh tiˉ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve shiˍ ve puiˉ ve te g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ maˇ yehˇ yehˇ te leh teh baˬ ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ maˇ maˇ la ve awˬ hk'oˆ le, maˇ yawˇ k'ai k'oˆ kaꞈ maˇ maˇ la, maˇ maˇ la k'o G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. G'uiˬsha awˬ yehˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ htaˇ hehꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, maˇ yehˇ k'o lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ le ciˍ yanˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ yehˇ ve htaꞈ pa taw, cawˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ce k'ai ve, k'awꞈ yawˇ k'ai ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ yehˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ ve kaꞈ ce k'ai ve, yawˇ k'ai ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo, Nuˇ lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. G'awˆ baˬ leh chaw yaˇ naˆ toˇ ve ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˉ lehꞈ lehˬ g'a mehˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mehˬ ve awˬ hkui leh maˇ cawˬ a laˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ lo mawˬ chehˇ ve aˉ lehꞈ maˇ shuˍ le. Miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve aˉ lehꞈ geh chi awˬ kaˍ awˬ nu ve haˉ pui hk'e ve teˇ ceuˬ ceuˬ kaꞈ g'a ga hkawꞈ ngawˉ a ve htaꞈ pa taw leh, tiˆ keu a tiˆ keu a leh, mehˬ a laˇ k'o yuˬ tawˆ a te pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ cheꞈ a ve hk'a peu-eˬ pehˆ a laˇ htaˇ, haˉ pui hk'aw hk'e le ceh ca cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, mehˬ ve pehˆ k'ai puiˉ a k'oˆ ve. K'o aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai a laˇ k'o yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui shiˍ a ve ngaˬ hui puiˉ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui maˇ yehˇ leh yawˇ k'ai a laˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi maˇ g'a yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ haˍ kuiˬ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, ma ve hpu hpehꞈ ve yoˬ le. Ma ve hpu ponˬ laˬ ve shehˆ hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui ma hpu teˇ meunˍ cawˬ a k'o, chi teˇ hkui lehˬ ma hpu teˇ meunˍ ve chi hk'aˬ ma tiˉ k'awꞈ hpfuhˇ le k'o, 3000 hpfuhˇ tiˉ g'a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve ponˬ laˬ ve shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ meunˍ teˇ meunˍ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ chi, teˇ meunˍ ve hpu cawˬ k'o kanˉ teˇ maˬ te g'a ve chi, chi teˇ hkui 30000 maˇ cawˬ k'o maˇ te g'a-oˬ k'oˆ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve ma ve hpu chi paw k'ai ve yawˇ k'ai ve, chi pa taw ธนาคาร tehꞈ k'oˆ ve bank le, hpu htawnˍ awˬ hk'aw lo hpu ca keu ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi, ka naˉ meh awˬ maˇ yawˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpfuhˇ yawˇ k'ai ve yoˬ. Vuiˬ maˇ g'a-oˬ, yehˇ maˇ g'a-oˬ, caˇ maˇ g'a-oˬ ve awˬ hpfuhˇ yawˇ k'ai ve yoˬ. Chi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ. Chi pa taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te la le, le, htaiˇ paˉ lo le htaiˇ hpu ca g'a k'o htaiˇ hpu haꞈ shaˉ ve, hehˆ paˍ hpu ca k'o hehˆ paˍ hpu haꞈ shaˉ ve, chi hk'e ve leh shi teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ ve ceh tiˉ te ve chaw awˬ hpfuhˇ maˇ yawˇ e puiˉ pa taw, ma hpu kaꞈ k'oˆ leh ma hpu htawˇ g'euˆ leh nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo hpu teˇ shehˉ kaꞈ k'o kaꞈ, aˬ moˍ shawˉ pawˍ naꞈ k'o lehˬ hpu teˇ shehˉ tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ shehˉ vuiˬ g'a ve mawˇ shawˉ pawˍ k'o teˇ shehˉ teˇ meunˍ maˇ heˆ k'o vuiˬ maˇ g'a-o ve pa taw leh, awˬ hpfuhˇ yawˇ e ve hk'e hpehꞈ ve. K'o k'o, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ yehˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ e k'o ce k'ai ve. Chi hk'e te ce k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve lehˬ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ henˇ yuˬ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te puiˉ a ve kaꞈ, maˇ te leh ce k'ai k'o, chi ve lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ a shu teˇ paˉ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ k'a ve yaˇ ehˉ te leh chaw mawˇ hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ a ve kaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ mehˍ, yaˇ ehˉ ceh tiˉ cawˬ mehˍ, yaˇ nehˬ ceh tiˉ cawˬ, yaˇ nehˬ kaꞈ maˇ mawˬ mehˍ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yaˇ ehˉ tiˉ cawˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, chi ve awˬ ce k'ai-oˬ ve, chi lehˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, g'uiˬ uˉ lehˬ g'uiˬ mi aꞈ kehˉ g'a mvuh piˇ ve yoˬ hk'e le. Chaw ceuˬ chaw hk'eunˇ kaꞈ, awˬ pa aꞈ kehˉ awˬ yanˇ awˬ g'a ceuˬ la piˇ ve, awˬ yanˇ aꞈ kehˉ le, awˬ haiˬ naˉ ne, chaw hk'eunˇ kaꞈ g'a uiˍ g'a mvuh la piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yaꞈ nyi chaw hk'eunˇ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ ce k'ai yawˇ k'ai leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ ce k'ai yawˇ k'ai leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ce k'ai yawˇ k'ai k'o, chi lehˬ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ mehˍ ve awˬ hkui pehˆ k'ai ve hk'e hpehꞈ pa taw, chi lehˬ hk'aˬ ma hpehꞈ le. Ngaˬ pa co-e htaˇ chi hk'e te g'a k'o, ngaˬ co-e htaˇ gaˬ k'o ngaˬ pa co-e aꞈ kehˉ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, maˇ dawˇ leh maˇ te k'o, chi lehˬ ce k'ai yawˇ k'ai ve hpehꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ e aꞈ kehˉ yaˇ shiˍ maˇ ve pa taw, awˬ pa awˬ e yaˇ hkawehˉ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma aꞈ kehˉ awˬ taꞈ pehˇ ciˉ shiˍ gaˬ e ve pa taw, awˬ taꞈ pehˇ aꞈ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hkawehˉ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ taꞈ pehˇ k'oˆ ve chaw, awˬ saˍ laꞈ aꞈ kehˉ g'a shiˍ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ pa awˬ e aꞈ kehˉ g'a mvuh e piˇ lawˬ ve. Oˇ hk'e te chaw hk'uiˇ chi awˬ mvuh la ve yoˬ. Chi pa taw, co hpawˇ ha hpawˇ lo kaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ co e htaˇ chi hk'e ceh te g'a k'o, ngaˬ hui co e k'o chi hk'e ceh hk'awꞈ nawˉ yaˇ co e k'o, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ mvuh taˆ la htaˇ hehꞈ, awˬ bon cawˬ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa co e, awˬ e co e hk'e ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve, shaˍ te shaˍ nehˬ k'ai yawˆ k'ai ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a coˇ caˇ ve yoˬ mehˍ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ te yaꞈ, taˇ te luˬ, venˇbaˆ taˇ te tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, a shu yawˇ ve shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ la tuˬ maˇ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve chi aꞈ leuˉ leh k'awꞈ maˇ la tuˬ maˇ te ve chi ve kaꞈ venˇbaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 6 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hko te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ maˇ nawꞈ miˬ te taˍ ve yoˬ le. Maˇ nawꞈ shiˍ maˇ nawꞈ le. Maˇ nawꞈ pa taw shehˍ hpaˇ ca nyi la, maˇ nawꞈ pa taw a chi miˬguiˬ peuˬ ve miˬ hkuiˇ peuˬ pehˆ ve ceh yoˬ, duˇ htu baꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ hko aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ gu shawˍ piˇ a shaˍ, maˇ nawꞈ k'oˆ lehˬ htu baꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ nawꞈ cehˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o, htu baˬ ve ceh tiˉ yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Awˬ bon maˇ cawˬ ve k'o chi ve a, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te yaꞈ chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Nawˬ aꞈ pa taw nawˬ ve yehˬ k'a kaꞈ maˇ ha lehˬ, nawˬ aꞈ pa taw nawˬ pa nawˬ e awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ ha lehˬ, nawˬ aꞈ pa taw nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, nawˬ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve, nawˬ aꞈ pa taw awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la k'o awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve k'o awˬ leh meuˇ k'o g'a tawˆ baˬ, g'a tawˆ baˬ ve. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chaw yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Leh awˬ shiˍ nawꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ bon cawˬ ve kanˉ naꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ tawˆ la ve k'o, chi lehˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te yaꞈ chehˇ peuˬ. Maˇ nawꞈ cehˬ lehˬ maˇ nawꞈ shiˍ maˇ nawꞈ k'o lehˬ g'a htu baˬ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ cehˬ lehˬ a pehˉ meuˇ shiˍ maˇ nawꞈ k'o g'a htu baˬ ve yoˬ. Maˇ moˍ cehˬ kaꞈ maˇ moˍ shiˍ maˇ nawꞈ la k'o g'a htu baˬ ve yoˬ. Laiˬ yehˇ cehˬ, liˇ ci cehˬ, avocado cehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ cehˬ maˇ k'oˆ, maꞈ cawˇ cehˬ maˇ k'oˆ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la k'o g'a htu baˬ ve. Chi pa taw awˬ shiˍ maˇ nawꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a peuˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, awˬ shiˍ nawꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hpfuhˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a k'ai tuˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ k'o, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma kaoˇ te taˉ-oˬ le tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ piˇ tuˬ le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ shiˍ ve puiˉ ve hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e hk'a dehꞈ te paˇ te taˉ-oˬ mehˍ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ k'o G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ k'o, shu venˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ to te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to maˇ gu k'o, maˇ hpehꞈ-o ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ te leh, daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve hk'aw g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui maˇ yehˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ leh a hk'e le luˬ k'ai sho k'ai leh, ngaˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, shu htaꞈ kaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ dawˇ pawˍ, ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ, ngaˬ hui maˇ gu taˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, maˇ g'a te yaꞈ, maˇ g'a te hpiˆ, maˇ g'a luˬ, maˇ g'a sho tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, g'a te tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maˇ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ hk'a dehꞈ te peuˬ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve pa taw, teˇ nyi ma k'ai tuˬ dawˇ law taˍ ve, yaꞈ k'aw te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh, vuiˬ tuˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Shinˉ nyi awˬ pon g'a gu te tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ geh geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ leh ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ga piˇ ve awˬ bon pa taw ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ku nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'aw teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ miˬguiˬ teˇ maˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ hui laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ceh hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ ve yoˬ. Maˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ chi maˇ cawˬ. Yawˇ ve tehꞈ hk'aw hk'aw haꞈ yuˬ chehˇ ve, dawˇ sha ha lehˬ ve yawˇ piˇ laˇ chehˇ. Teˇ nyi bon k'ai peuˬ ve htaˇ juˇ luˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ. Awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw nawˬ zuhꞈ mehˍ chehˇ laˇ. Nawˬ ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ loˬ. Dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, nyi ma taˇ luˬ sheˍ. G'uiˬsha ceh hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ ve yoˬ. Maˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ chi maˇ cawˬ. Yawˇ ve tehꞈ hk'aw hk'aw haꞈ yuˬ chehˇ ve, dawˇ sha ha lehˬ ve yawˇ piˇ laˇ chehˇ. Nawˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˇ le le naˍ k'oˍ ve maˇ k'awꞈ cawˬ. Hkui hteˇ maˇ bon tuˬ yawˇ awˬ g'euˆ piˇ laˇ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ k'o, neˇ haiˬ htawˇ ca te luˬ maˇ g'a. Hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ a loˍ ceh hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ceh hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ ve yoˬ. Maˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ chi maˇ cawˬ. Yawˇ ve tehꞈ hk'aw hk'aw haꞈ yuˬ chehˇ ve, dawˇ sha ha lehˬ ve yawˇ piˇ laˇ chehˇ. Dawˇ sha ha lehˬ ve yawˇ piˇ laˇ chehˇ.